باش يمشيو يصوروا واحد الفيلم، وهذا شرف لمدينة الناظور، شرف لمدينة الناظور. Ijj umdukkel Riyad Ǧid Lḥayat. Rebda, rebda d lmacakil, ya ḥabibi lmacakil, ma s-nekka qaɛ. Rebda. Di lɣaci, aqqa-w tfiq. Ma nfik, الله أعلم, aqqa-w tfiq. Xunci, wa ɣa ɣmir nexdem. Ad nsaqer lmuqaṭaɛa ɣer. Umi tuya Corona, aqqa afrux-ak wa yawi danita, bra tacmant, bra, ur nni tgi tacmant. Sfeqden-as lḥajz n lmexxik iqeḍɛan danita. Tuɣa bnadem issaɣ lmuɛeqqim. Bnadem issaɣ lmuɛeqqim, itɛeqqam ifassen. Mliḥ, tɛeqqmeḍ ifassen. الشرفاوي، الكاتب العام لجمعية الشباب المتوسطي. Nhar-a aqa-neɣ da di سهرة الشرق للضحك، 100% للضحك من جهة الشرق. Nhar-a nga ijjen ssehra بعد سنتين من تداعيات انتشار الجائحة n Covid, i neɣ-ijjin marra neqqim, tuɣa cwayt tḍerr-aneɣ. لذلك nhar-a neɛqeb-d ɛawed tani, جمعية الشباب المتوسطي teɛqeb-d, iǧan tuɣa meɛrufa s تنظيم مهرجان الشرق للضحك. Nhar-a teɛqeb-d s ijjen ssehra أولية bac ad teɛqeb zzay-s, هي سهرة الشرق. و vraiment جميع الفنانين المشاركين di ssehra-ya iǧan tuɣa ناجحة، القاعة tuɣa ممتلئة إلى آخرها، وجميع الفنانين المشاركين هم من أبناء الجهة الشرقية وخصوصا من أبناء مدينة الناظور، فنانين مواهب زعما رائعة. Nhar-a tebdeɛ di lminṣa n ssehra, tebdeɛ dayes, u tuɣa iwdan naciṭin, u تبارك الله عليهم, u taniti neccin di ljemɛiyya, kul marra ntneḍḍem الأنشطة لإبراز المواهب الشابة di lmenṭaqa. السلام عليكم. Nhar-a بعد غياب طويل، جمعية الشباب المتوسطي tedwer-d di Festival Oriental du Rire di nnesxa-nnes wis 7. Iǧǧa ijj n nnesxa ناجحة بامتياز. Dayes فنانين zi جميع المناطق. Yus-d kid-neɣ lfennan ameqqran Mimiḥ zi Ṭanja. Iǧǧa neteftaxar zay-s neccin يعني كفنانة ريفيين. كذلك neteftaxar s mec as-qqaren s Yusef Ḥamdi di الجهة الشرقية. Nhar-a teɛded ijj n umsiya deg umcan-nnes, lǧumhur tuɣa-t deg umcan-nnes. نتمنى إن شاء الله ad irint التظاهرات am wa، لأنه manaya yettcejjaɛ الفنان المحلي bac ad yejtahid, ad yani ɣer zdat, وشكرا. تبارك الله عليكم، ijj taḥiyya tameqqrant, akiwem Sufyan Ben Yusef, nec zeg iwdan qa g lmunḍimin n lmihrajan-a, مهرجان الضحك. Ijj n lmihrajan iǧǧa isfaḥ aṭas i iwdan n lmenṭaqa, u iwdan ineḍḍmen lmihrajan-a ɣar-sen ijj n tejriba tameqqrant di domaine, s uyenni lmihrajan tuɣa di lmustawa, u iɛjeb-aneɣ lḥal aṭas, u qa ɣawem nɛam a sidi, عيد مبارك سعيد وكل عام وأنتم بخير. Ccaraf d ameqqran di tmdint-inu, مسقط الرأس-inu, Nnaḍur, tcekkax موقع Naḍur City, l'interview. Tqad zzewwar n Naḍur City, ɣikum umatwem Muḥemmed Ben Reḥmuni, فنان كوميدي وممثل. Nhar-a nesɛa ijj n ssehra n Ccerq, negga ijj n lɛerḍ muctarak ma bin Wejda d Nnaḍur. Days tulla n lmumttilin meɛrufin, من بينهم Yusef Ḥamdi, d Murad Mimuni, Huyam Lemsisi, Ɛebdelwaḥid Zzawqi, Lberkani, Mimiḥ yusa-aneɣ-d si Ṭanja, إضافة إلى الإخوان i tuɣa kineɣ lmusiqiyin. U netqadar ljumhur i d-yusin, iɛjeb-as rḥal, u netmenna إن شاء الله الرحمن الرحيم a nesreq-as ca n twarat nneɣnit إن شاء الله, di ca n lfestival nneɣnit, di ca n tjirt nneɣnit. السلام عليكم، أكيوم مراد ميموني. السلام عليكم، أكيوم هيام المسيسي. Ttawajud nneɣ nhar-a di festival d'Uɣiɣ niɣ سهرة الضحك, i tneḍḍam جمعية الشباب المتوسطي. Ssehra-nneɣ ṣṣaraḥa, lḥemdulillah, mamec teẓrim teɛdu mliḥ, u tuɣa awwel merra nxeddem nec d Murad, ṣṣaraḥa ferḥeɣ aṭas umi nexdem jmiɛ, umi d ayi-yesferḥen kter annahu nufa ijj n lḥamas d ijj n liqbal icna s waṭas jar-aneɣ d ljumhur i tuɣa tḥaḍer, u lxedmet akk Murad ṣṣaraḥa, yemken ndareb ɣadi nhar awan, zeɛma تبارك الله عليه، وفرصة سعيدة الصراحة nexdem awwel merra, u ssitimeɣ wa tiri ca axir merra. خاصة المشاركين ɣ nhar-a, tuɣa tegg ijj n lɛerḍ ربما شبابي, nsiwex ttaḥerruc. Marra nenna ca wawar wa sen-yeɛjib i ljumhur, yemken ad aɣ-isameḥ, ولكن الحمد لله أنه الجمهور nufa yetfaɛel kineɣ, u yeǧaweb kineɣ, u d wayen i yeǧǧan d الأهم. يعني الجمهور i tuɣa ḥaḍer di Mercure, di lqaɛa n Mercure, tuɣa din ttaǧawub, يعني nufa manaya yessawal kineɣ, yeǧawab-aneɣ, u d wa d الأساس. Neqf-asen puntu. Lmihrajan wayen nessitim ad yestamer, nessitim الجهات الرسمية تدعم المهرجان، لأنه المهرجان باش يستمر ضروري يخص الدعم، ضروري يخص wi zi ɣa yarfɛen, u Nnaḍur yestahel ma ḥsen. U tcekkreɣ nec Si Yunes Ccerfawi, iǧan ṣṣaraḥa itweffar-aneɣ marra الظروف الملائمة ḥenda ad niri mertaḥin, la di lkawalis, la deg waṭas n leḥwayeǧ, u nec ferḥeɣ s waṭas annahu xedmeɣ akis u xedmeɣ ak l'équipe-nnes u mserqiɣ ak lxalat-nni ɣ mbab. U cukran aṭas i yiwdan i daneɣ iḥḍan, cukran i lɛailat, cukran i mama, cukran i yessma, cukran i Murad. Lmuhim, cukran i kenniw marra, kenniw iǧan tbeddem tisaɛatin am kemren ḥenda tɣeṭṭam ssehra u atqada kenniw. Cukran. كذلك ijj نقطة مهمة خاص هيام، أنه فعلا يوفر-aneɣ كلشي. والأكثر من ذلك أنه neqqar-as s tmaziɣt, yekc-aneɣ balun deg ufus-nneɣ. Yenna-c المهرجان nwem, الجمهور nwem, gget min texsem. أكيد، u ttiqa-nnes, ṣṣaraḥa, igga dayneɣ ijj n ttiqa temɣa, u manaya ntcekkar-it s waṭas, Si Yunes Ccerfawi. Zeɛma ḥenda ad yas bnadem, wa ci mac tinni d Murad, inḍar-aneɣ balun, annahu aqa-wem ssehra nwem, 100% cerqiya, wa din bu ca n lḥajet nneɣni, neqqar-as atqada c tizemmar-nnec, u nessitim ad taf nḥemmar s aɣembu. شكرا لك kenniw, xeṭṭeɣ-t-yanum, tanemmirt-nwem. Rappeur zi temdint n Nnaḍur. Festival d'Uɣiɣ, ijj n festival iṣbeḥ aṭas, porque tamdint n Nnaḍur, tamdint mtɛeṭṭca i d-ggant التظاهرات الفنية. U netmenna ad d-tegg يعني cwiṭ ɣer zdat, u ad nẓer cnu, ad nẓer aṭas n les festivals, يعني ɣa irewjen cwiṭ tamdint n Nnaḍur فنيا. بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا ومرحبا مشاهدي ومشاهدات ناظور سيتي. تبارك الله عليكم. حصل لي الشرف الكبير باش أنني نكون من المشاركين في مهرجان الضحك لمدينة الناظور اللي كتنظمو جمعية الشباب المتوسطي، اللي تميز هذه المرة بشكل خاص، خاص، خاص جدا تواجد فنانين المنطقة الشرقية، وهذا الشيء اللي فرحني بزاف، حيت رئيس الجمعية كيقول لك باللي إن إلا كنا غنخدموا وبغينا نوصلوا، يخصنا نخدموا مع ولاد المنطقة. فكرة رائعة. كنشكروا الجمهور ديال مدينة الناظور اللي ساند الكوميديين طيلة السهرة. كانت سهرة رائعة، سهرة اللي فرحنا فيها أجمعين. بالمناسبة هذه كنقدم واحد النداء للمسؤولين، نقولوا لهم ما فيها باس إلا جبنا فنانين من برا، ولكن المهم هو أن الفنانين ديال المنطقة الشرقية حتى هما يكون عندهم حظ، لأنهم مغاربة أيضا، ولأنهم أيضا فنانين. شكرا جزيلا للمشاهدين، تبارك الله عليكم.